малалла ҫакӑн пек аслӑ ӑсчахсен ҫитӗнӗвӗсемпе манӑҫми вӗсен аталанӑвӗсене вырӑна хурса тӑван Патӑрьел тӑрӑхне те пырса ҫакӑн пек паллӑ кунсене ирттерме тытса каласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн Патӑрьел тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксем те ҫак ӗҫе ҫывӑх хутшӑнса аталантарса пырасса эп шантарса каласшӑн. Ҫавӑнпа та тав сӑмахӗ сире тепӗр хут ҫакӑн пек чӑвашӑн улӑпӗсене манманшӑн, вӗсен паян сӑввисене, вӗсен ҫырнӑ сӑмахӗсене ҫакӑнта ларакан ҫамрӑк ачасем патне, ҫамрӑк ҫитӗнсе пыракан ӑру патне ҫитернине чӑнах та пысӑк тайма пуҫ сире. Тав сӑмах. Тавтапуҫ, Николай Иванович. Тавтапуҫ. Халь кӑна пирӗн паҫӑр залра ҫукчӗ те асӑнмасӑр хӑвартӑм. Клара Ивановна Чекушкина юрӑҫ сирӗнпе пӗрле. Хапӑл журналӑн редакторӗ Юрий Сергеевич Михайлов пирӗнпе пӗрле. Кунта вырӑнта лармасть та пукан ҫинче ӗҫлесе тӑрать те ман ӗҫлекен ҫынна ялан асӑрхамастпӑр тепӗр чухне. Ульдияр Цыпленков пирӗн тӗп питаҫӑсенчен пӗри, Сӑвар чӑваш ҫамрӑкӗсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи. Тата ҫавӑн пекех пирӗн патӑрта кунта фото ӑсти Александр Николаевич Сугутский. Тата пирӗнпе чечек парса лауреатсене саламлаканни ун чухне куратӑр, пирӗн пирӗн маттур хитре чӑваш пики Татьяна Ильина паллӑ журналистка. Халӗ МИТА премийӗн Ҫӗнӗ лару-ачасене чыслама сцена ҫине Геннадий Николаевич Айхине, Митта премийӗн лауреатне, Чӑваш халӑх поэтне, Чӑваш патшалӑх премийӗн лауреатне тата тӗнчери нумай-нумай сумлӑ премисен, ҫав шутра Андрей Белый ячӗллӗ премин, Францири паллӑ преми, Польшӑри, Венгрири паллӑ премисен, Германири, Италири паллӑ премисен лауреатне пирӗн паллӑ аслӑ сӑвӑҫӑмӑра Геннадий Николаевич Айхине кунта йыхравласшӑн, тархасшӑн. Йӑлтах вуласа вара тӗрӗс пулать, чи тӗрӗсси пулать. Кайран хушса каланӑ. Хаклӑ тӑванӑмсем, хаклӑ тӑвансем те йӑмӑкӑмсем. Ваҫлей пичче, Ваҫлей Егорович Митта, вӑл питӗ тӗплӗ ӑслӑ ҫын, каланӑ сӑмахсем. Ялан пирӗн асра нумайӑшӗ. Унта ун пек калани те пурччӗ. Пур чух кӗмӗлпе, ҫук чух кӑмӑлпа тенӗччӗ, тетчӗ Ваҫлей Пиччемӗр Василий Егорович. Паянхи пилӗк ҫынна, пирӗн пилӗк тӑвана, пилӗк чӑваш культурин пилӗк ӗҫченне, ӑстине Ваҫлей Егорович Митта, пирӗн аслӑ сӑвӑҫ. Сирӗн ҫине пӑхса ларать те вӑл сире пурне те ҫав пилӗк лауреата хӑйӗн кӑмӑлӗпе те унсӑр пуҫне хӑйӗн сӑваплӑхӗн ҫутипе ҫутатса тӑрать. Пирӗн лауреатсем ҫав ҫутӑра пулни паянхи кун темле кӗмӗлтен те хаклӑрах, чи чи тарӑн та чи ӑшӑ халӑхӑн кӑмӑлне хӑйсен ҫинче туйса паян хӑйсен йывӑр ӗҫлӗ пурнӑҫӗнче чылай тӳссе курса паян вӗсем Митта каларӑм ӗнтӗ, ун сӑваплӑхӗн ҫутинче ӑшӑнма, пирӗн умра ҫуталса та илме, ҫуталса тӑма. Питӗ тивӗҫлӗ. Эпӗ вӗсене пӗтӗм чунтан юратса саламлатӑп. Паянхи кун вӗсемшӗн сӑваплӑ кун пек туйӑнать маншӑн. Эп питӗ мана питӗ лайӑх хут лекрӗ пӗрремӗшӗ. Эп, эп халь ун калас ятне ку ят чӑвашсен чи пысӑк поэчӗсенчен, чи аслӑ поэчӗсенчен пӗрин ячӗ. Николай Девяткел. Кунта-и? Тиңгена кунта чекуларыч. Кыштагаса кеде бу. Чын туртма берем. Поэт ҫавӑн пек вӗсем. Поэтсем ҫавӑн пек вӗсем. Эп вула пуҫлатӑп. Мӗншӗн тесен мана пӗрех хамсӑмассине уйрӑм та калӑп-ха. Митта Ваҫлейӗн фончӗн Канашӗн йышӑнӑвӗпе йышӑнӑвӗпе Митта Ваҫлейӗн премине 2004 ҫулшӑн поэзи тата куҫару номинацисенче нумай ҫул хушши чӑваш поэзине ҫӗнӗ хурӑмӗсемпе тата сӑнарсемпе пуянлатнӑшӑн, тӗнче поэзийӗн ахах мерченӗсене хамӑрлатса, чӑвашла ҫавӑрса хурса чӑваш вулаканӗн чунне пуянлатнӑшӑн Микулай Теветкеле, Николай Теветкеле сӑвӑҫа парас тата ӑна Митта Ваҫлейӗн медалӗпе чыслас. Эпӗ вӑл килсессӗн тата хӑйне уйрӑм калӑп темиҫе сӑмах. Ҫавӑнпа эпӗ ӑна ман кунта тата кашни лауреата мӗн парне парас ҫавӑн пек япала пулса тухрӗ. Эп 59-мӗш ҫулта куҫарнӑччӗ Владимир Маяковский йӗм тӑхӑннӑ пӗлӗт облако штанах. Вот ҫавна пирӗн кунта Русик издательство пӗлтӗр пичетлесе кӑларчӗ. Сире кашнишне ҫавна та пулсан хам енчен те парнелесшӗн. Малине вула-ха. Эпир ӑна Лайӑх хутсем лекет, лайӑх хутсем. Ваҫлей Игнатьев. Лар, лар. Сана аса тӑваймас. Малтан Николай килтӗр, санпа уйрӑм калаҫу пултӑр. Эп кунта вуласа патӑм. Уйрӑм сӑмахпа калатӑп. Чӑвашсен чи аслӑ поэчӗсен пӗрне Николай Теветкеле пӗтӗм чунтан Тепӗр аслӑ поэтӑн Николай Шлейн премине панӑ май эпӗ ҫав тери ӑна чи эпӗ ялан хисепленӗ, высока хурса хакланӑ ҫын, эпӗ питӗ телейлӗ ӑна ҫав премине пама. Николава куртӑм та. Вӑл тата парсассӑн ҫак металл ҫутӑсӑнӗллӗ медале ҫакӑнта. Шекспир сӑнӗсене чӑвашла куҫарнӑ. Темиҫе ҫул пулчӗ ку ӗҫ. Тӳрем куҫарусем те пулчӗҫ. Вырӑсла куҫарусем нумай. Чи малтан куҫарнисем Бергель, Николай Бергель, кайран Чайковский, Модест Чайковский. Нумай куҫарусене тӗпчерӗм. Унтан ман тӳремӗн куҫарусем акӑлчансем пур. Унтан тата пур юлашки куҫарусем Андрей Кузнецов, Александр Ситницкий. Ну, анчах та вӗсен кашни хӑех, мӗн калас хӑйӗн Шекспир темелле, тӗп шухӑшне тытса пыратчӗ, но кашни хӑй евӗрлӗ ҫавӑтса хурать юлашки йӗркене. Ну, эп чӑвашла куҫартӑм. Кашни тӗпчесе Тата юлашкинче вырӑсла пасрочник пул, вӗсене тӗпчесе йӑлтах куҫартӑм. Ҫавӑнпа пӗр енчен эсир итлеме кӑмӑл тӑвасӑ пулсан, пӗр-икӗ советник пулсан пултаратӑп. Чӑвашла. Тархасшӑн. Аллах. Пуҫлӑх паллах. Хӑвӑр пӗлетӗр ӗнтӗ, общество яланах хӑй тӗрлӗ формацисемпе нормӑпа социализм те халь капитализм тейӗпӗр. Анчах та Шекспир кулать вӑл япаларан. Эпир мӗнле калас пулсан темле улӑштарсан та так пирӗн хамӑн шухӑш-кӑмӑлсем ҫав пек аталанса пыраҫҫӗ. Ҫав пекех ҫӑкӑр, ҫӑкӑр юлать мӗртӗшшипе, хӑть капитализм, хӑть социализм, ҫӑкӑр, ҫӑкӑрми ҫӑкӑрмиех юлать, эс унта пурӑнаймастӑн. Юрату ҫав пекех юлать пулать. Вот ҫавӑнтан тӑрӑхласа пек калать Шекспир. Эс вӑхӑт ан мухтан, тем тӗрлӗ пирамида кал-кал купаласа хӑвартӑм калара. Эс каҫӑр сӑнпала шыратӑн ҫирӗп тытӑм, каллех кив меслетпе кампарӗ ҫӗнӗ хак. Кӗске ҫын ӗмӗрне кивсенченех тӑсатпӑр. Район авалхи кашни япалана тепре улӑштарса пач урӑхшӑн шыратпӑр. Ҫак тахҫанхи ма илӗртмест мана. Анчах суя халап эс вӑхӑт шӑлсӑр ватӑ ман пекех вӑл. Сан кив, сан кив ҫывӑхна эп вылӑп шӑл йӗрсе, пылак сӑмахупа чӑтма ҫук илӗртсе, эс ҫамрӑк путсенче арпа ҫеҫ тустаратӑн. Эс вӑхӑт пурпӗрех, ман ӗненӳ ӑшши, Ма вилӗм чӗрипе кас-кас насӑрӗнчи. Мӗншӗн тесен Шекспир вӑхӑт, вӑхӑт вилӗм, ҫавӑнпа нумай сайрсенче Шекспир вӑхӑтран хӑрать. Ҫавӑнпа эпир вӑхӑта пустуй сая ярса тӑриччен мӗн те пулин тумалла. Ҫавӑн пирки калать Шекспир кашни сӑнӗнче ҫав вӑхӑт мӗнле ишсе йӑвантарса антарнине Ҫавӑнпа курнӑҫланса хӑть ҫӳрес ним те туман пулсан, ҫавӑн пекех вӑл шӑлса каять. Или ҫын пӗр-пӗр ӗҫ тумасан, вӑл ӗҫ вӑл юлать асра. Ҫавӑн пекех асра Так, тепӗр икӗ сӗнек пулсан чӑнлап. Тархасшӑн, тархасшӑн. Унтан Эй, хӳхӗм яш, эс вӑхӑт сехетне вӑрлан вилӗм ҫавинчен тарса илемӳпе яш кермен ретне хавшатӑн Пӗр хӑвна юраттарса, ҫак ҫутҫанталӑк арӑмӗнче ама чуптарӑ шӑтӑк кимӗпе реххет, сан шухӑшта пуҫлӑ пӑлханма юнавӑн шаккӑ сисӗмлӗ сехет алхасупа ҫухалнӑ вӑхӑтна эс муларти пек тупӑннӑ тепре, вылявӗ ӗмӗр сӳннӗ сехетре упранӑ ҫутҫанталӑк та хӑвна пӑхатӑр вилӗм сехетне ун-кун ытла та пысӑк тӳлев ун. Тавтапуҫ. Тав, тав, Николай. Тепӗр хут Маттур! Маттур! Ку йӗрмишӗн турӑм. Эп нумай вырса куҫарнӑ вуларӑм, тӗпчерӗм. Эп тахҫанах сонетсем ҫырап хама чӑваш чӗлхи чӑннипех те питӗ вӑйлӑ чӗлхе. Ҫав ҫав куҫарнипе эп ӗнентерсе ӗнентерес шухӑшпа ҫавӑнпа тӑрӑшса ӗҫлерӗм. Кашни сӑмаха шута хурса мӗне пӗлтерӗшне пулӗ пулме лартса хурсан та тухаймастӑн. Шекспир вӑл ҫӑмӑл мар. Ун ҫакӑ пытан шухӑшсем. Эпӗ иксӗр сонетне вӑл анчах та тӗрӗссипе чӑвашла чӑваш вулаканӗ патне илсе ҫитерес тесен хӑвӑн та ҫав шухӑш кӑмӑлпа ҫаврӑнмалла. Ҫавна каласшӑн. Тавтапуҫ. Меккел пирӗн тӑван чӗлхене хӳхӗм чӗлхе тесе аса илчӗ. Может, вӑл чи тӗрӗс сӑмах чӑваш, чӑваш чӗлхишӗн. Пирӗн чӑваш чӗлхи хӳхӗмлӗхӗ халиччен чӗр упранса тӑрать. Хӳхӗмлӗх вӑл чунӑн хӳхӗмлӗхӗ, ӑсӑн витӗмлӗхӗ, чӗрен ӑшши. Тата эпир чӗлхене юратни ҫав вӑхӑтра. Эп кунта мӗн каласшӑнччӗ, халӗ Пита Ваҫлейне, Пита Ваҫлейӗн премине, Ваҫлей Игнатьева памалла премине. Эп малтанах каласа хурасшӑн. Мана калаҫма йывӑр та, анчах мӗнле пур ҫавӑн пекрех калаҫма тӑрӑшӑп. Эпир Митта Ваҫлейӗн Ваҫлей Егоровичӑн Митта Ваҫлейӗн ӑшӗнче ӳснисем, тӳрех каласан, Ваҫлей пиччемӗр пире чӗрипе, чунӗпе, куҫӗпе асӑрхаса ҫывхартнӑ ҫынсем, эпӗ кунта виҫҫӗн юлтӑмӑр пулӗ тейӗпӗр. Ну, ман ӳсӗмреннисене калатӑп, аслисене каламастӑп. Вӗсем Венгер Мита, Петӗр, Петӗр, Петӗр Митан ывӑлӗ. Ӑна Василий Егорович тӑван, тӑван ывӑлӗпех пулнӑ. Хама ун ӑшӗнче ача пек яланах туятӑп та ҫаплах пурӑнса ирттертӗм. Эпӗ хама ялан Мита ашшӗнчи ача пек туятӑп. Питӗ тав туса темӗрсене асӑннӑ пек асӑнатӑп. Халӗ эпир пирӗн премьерсен вӑл вот Митта Ваҫлейӗ ӑна хӑй ывӑлне юратнӑ, тӑван ывӑлне юратнӑ пек юрататчӗ. Чи малтан пуҫласах, ҫийӗнчех. Мӗн пурӑннӑ чухне хӑй ӑшшинче ҫухатмарӗ вӑл ачана. Ун пӗрремӗш кӗнекинчех ялавра тухрӗ. Василий Егорович питӗ вот ҫав чӗлхе хӳхӗмлӗхне, чӗлхе илемне, чӗлхе пиҫӗлӗхне, вот чӑн-чӑн ҫав чӑваш чӗлхин чӑн-чӑн илемӗ ҫавӑнта пурне ҫинчех ҫавна ун чухнех асӑрхаттарчӗ. А вырӑссен, ну, латинла сӑмахӗсем вӑл, ну, ранг теҫ, первый ранг высший ҫавӑн пек калаҫҫӗ Европӑра. Эпир чӑвашла пӗрремӗш рет тейӗпӗр. Василий Игнатьев пирӗн ҫыруҫӑ, пысӑк ҫыруҫӑ. Ҫав пӗрремӗш ретри чи пысӑк пирӗн ҫыруҫӑсенчен пӗри. Пирӗн тӳрех каласассӑн чӑваш литература валли классикӑллӑ хаклӑ япаласем ҫырса пуянланнӑ ҫын пирӗн литературӑна. Унӑн паянхи кунӗ вӑл хӑй не таврӑннӑ пек тейӗпӗр. Эпӗ питӗ ӑна кунта курасшӑн та Митта ячӗпе ҫакна вуласа парасшӑн. Митта Ваҫлейӗн фончӗн Канашӗн йышӑнӑвӗпе Митта Ваҫлейӗн премине 2004 ҫулшӑн проза номинацире чӑваш халӑхӗн ҫынлӑхне упраса унӑн сӑнарне тарӑн та витерӳллӗн кӑтартнӑшӑн, тӑван чӗлхемӗр илемлӗхне аталантарнӑшӑн Ваҫлей Игнатьев ҫыравҫа парас тата ӑна Митта Ваҫлейӗн медалӗпе чыслас. Юлташсем, эпӗ Митта Ваҫлей ялӗнче мар, Митта Ваҫлей ялӗпе юнашар Каншелӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӗренме эпӗ Митта Ваҫлей ҫуралнӑ Аслӑ Арапуҫӗнче вӑтам шкул пӗтернӗ. Ваҫлей Егорович Миттана чи малтан 1948 ҫулта курнӑччӗ. Кунта эпӗ сире хӑш-пӗр пӗлмен япаласем ҫинчен те каласа пама пултаратӑп. Ун чухне вӑл. Вунӑ ҫул тӗрмере ларса тухнӑ хыҫҫӑн ултавлӑ айӑпсемпе ӗнтӗ ӑна халӑх тӑшман тесе вунӑ ҫул тытнӑччӗ ун чухне. Тытнӑ пулнӑ. Вара вӑл 48-мӗш ҫулта тӑван ялне таврӑнчӗ те пирӗн шкулта, эпир ун чухне улттӑмӗш е ҫиччӗмӗш класра вӗренеттӗмӗрччӗ, пирӗн шкулта вӑл завхозра ӗҫлерӗ. Завхозра ӗҫленӗ чухне вӑл шурӑ кӗрӗк тӑхӑнса ҫӳретчӗ. Вара шӑлаварӗ брюки, брюки унӑн вӑл ӑна Ҫӗпӗртен таврӑннӑ чухне пӗр темле вокзалта халь астумастӑп ятне, мӗнле хула вокзалӗнче вӑл ҫавӑнта туяннӑ пулнӑ. Ҫавӑ вӑл нимӗҫ шӑлаварӗ пулнӑ, нимӗҫ шӑлаварӗ. Сӑрӑ тӗслӗччӗ вӑл темле, сивӗсӗрех сӑрӑ тӗслӗ ҫавӑ. Ун чухне пурнӑҫ питӗ йывӑрччӗ, питӗ пурӑнма ҫӑмӑл марччӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ вӑл ҫавӑн йышши шӑлаварсӑр пуҫне урӑх тупайман та пулмалла ун чухне. Кӑштах ӗҫленӗ хыҫҫӑн вӑл пирӗн ялтан виҫӗ ҫухрӑмри Именкасси ялне шкулта вӗрентме куҫрӗ. Унта ӗҫлерӗ вӑл пӗр хушӑ. Вара ӑна нумаях та кунта пурӑнтармарӗҫ, тепӗр хут илсе кайрӗҫ. Тепӗр хут. Митта Ваҫлейӗ пирӗн пӗтӗмӗшпе вӑл 17 ҫул ытла хӑйӗн тӑван халӑхӗнчен уйрӑлса пурӑнчӗ ҫавӑн чухне. Пурӑннӑ тейӗпӗр ӗнтӗ, эпӗ ун чухне ҫамрӑк пулнӑ. Митта Ваҫлей Миттасен ҫемйинче Митта Петӗрӗ пулнӑ, Иван пулнӑ вӗсен, Коля пулнӑ, Эсӗр ӑна пӗлместӗр те пуль хӑш-пӗрисем Дети капитана Гранта текеннине Иван Ара куҫарнӑ тесе ҫырнӑ унта. Ҫав вӑл Иван ҫак Ваҫлей Егорч шӑллӗ пулнӑ Иван ятлӑ. Коля вӑл вӑрҫӑра вилнӗ. Каллех сӑвӑсем нумай ҫырнӑ вӑл. Республика пичетӗнче те пичетленнӗ, хаҫачӗ-журналӗсенче, район хаҫачӗсенче пичетленнӗ. Иванӗ те Иванӗ те, Коли те вӑрҫӑра ҫапӑҫса, фашизма хирӗҫ ҫапӑҫса вилнӗ. Ну, Митта Петӗр ҫинчен эсӗр пӗлетӗр. Митта Петӗр ӗнтӗ вӑл каллех ҫав айӑпа пула, Сталин саманине пула хӑйӗн ӗмӗрне питӗ ҫамрӑкла вӑхӑтсӑр татнӑ. Иккӗмӗш хут, иккӗмӗш хут эпӗ Митта Ваҫлейне 1950-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче Шупашкарта куртӑм. Ун чухне эпӗ студентчӗ, кунта пединститутра вӗренеттӗмччӗ. Вӗсем ҫак Карл Маркс урамӗнче пиртен пирӗн институтран инҫе мар пурӑнатчӗҫ ҫемйипе. Вӗсем патне эпир кӗркелесе ҫӳренӗ. Кунта Геннадий ман тус, ҫамрӑкран авалтанхи чи ҫывӑх тус тесе шутлатпӑр эпир пӗр-пӗрне. Эпир унпа Геннадийпе пӗрлехинче Митта Ваҫлей панче пӗр куҫ хупмасӑр ҫӗрӗпе калаҫса ларса вӑхӑт ирттерни те пулнӑ пирӗн. Вот. Пӗтӗмпе Геннадине ӗнтӗ ӑна пӗлетӗр, пӗлетӗр пулӗ чылайӑшӗ. Вӑл пӗр калаҫма пуҫласан пӗр 24 сехет кӑна мар, пӗр 48 сехет тата ытла та вӑл пӗр чарӑнми калаҫма пултарать. Калаҫӑвӗ хӑйӗн вара пӗтӗмпех, пӗтӗмпех йӑлтах ун пули-пулми япала ҫинчен мар, пӗтӗмпе литературӑпа искусство, культура ҫинчен. Вот ҫавӑн йышши калаҫусемпе пирӗн ҫӗркаҫу пулнӑччӗ Митта Ваҫлейӗсем патӗнче. Митта Ваҫлейӗ манӑн чи малтан ҫырнӑ калава, чи малтан пичетленӗ калава Пӗчӗк акӑшсен ташши ҫырса пӗтернӗ хыҫҫӑн эпӗ ӑна вулаттарнӑччӗ. Вӑл тӗлӗнмелле ҫынччӗ, питӗ лӑпкӑ хӑйне тытатчӗ. Вуласа тухнӑ хыҫҫӑн чылай хушӑ вӑл уткаласа ҫӳрерӗ те ҫапла хӑйӗн пӳлӗмӗ тӑрӑх унталла-кунталла. Вара мана лӑпкӑн кӑна пӗр сӑмах каларӗ. Ваҫлей шӑллӑм терӗ, Ку сан пӗчӗк акӑшсен ташши калаву. Эс ӑна ыранах, паянах Ялав журнала леҫсе пар. Вӑл санӑн юрату, илемлӗ юрату ҫинчен ҫырнӑ поэма пек туйӑнчӗ мана терӗ. Эпӗ ӑна питӗ чуна ҫывӑх илтӗм, ҫавӑнпа Мирон Романович Романов унта редактор ҫавна кайса пичетлеме ыйт терӗ. Эпӗ ӑна кайса патӑм та тепӗр ик-виҫ уйӑхран чӑнах та пичетленсе тухрӗ. Ҫапла вара Митта Ваҫлейӗ вӑл манӑн литературӑри хӗрсатте теме те пулать ӑна хӑйне майлӑ каласан. Вот. Тепӗр калавне ун хыҫҫӑн эпӗ хавхаланса кайса ҫийӗнчех тепӗр калав ҫыртӑм «Сунарҫӑ чунӗ». Вӑл ӗнтӗ документлӑ калав пекехчӗ, пӗчӗккӗ кӑна калав вӑл. Пирӗн ялта Атӑк ялӗнче пирӗнпе пӗрлешсех кайнӑ вӑл, Каншел ялӗпе Атӑк ялӗ. Арапуҫӗ те пӗрлешсех кайнӑ. Вот ҫавӑнта Алтаккин ятлӑ питӗ ватӑ сунарҫӑ пурччӗ. Эпӗ тӑххӑрмӗш класра вӗреннӗ чухне сунара ҫӳреме юрататтӑмччӗ. Пӑшал аттен икӗ кӗпҫеллӗ пӑшалӗ пурччӗ те, ҫав пӑшала илсе пӗрремӗш юр ӳксен эпӗ Ҫӗньялпа Геннадисен ялӗпе Каншел ялӗ хушшинчи хире сунара тухрӑм. Пӑхатӑп, ман умран инҫе те мар пӗр лутра кӑна старик кӗшӗлтетсе пырать. Йӗлтӗрпе, йӗлтӗрне хӑй тунӑ сарлака йӗлтӗр. Вара эпӗ ӑна пӑхрӑм та вӑл ватӑ-ватӑ пирӗн сунарҫӑ Алтаккин мучи пулчӗ. Ҫапла калаҫкаласа пытӑмӑр та эпир шӑппӑнтарах кӑна. Унччен те пулмарӗ, Манӑн ура айӗнчен тенӗ пекех тӑпра муклашки ҫумне чав юр чавса выртнӑ мулкач чалт сиксе тухрӗ те малалла питӗ вирхӗнсе вӗҫнӗ пек-мӗн чупса тарчӗ ӗнтӗ. Ҫавна Алтаккин мучи пирӗн ватӑ сунарҫӑ, чаплӑ сунарҫӑ печӗ ҫавна. Кӗрслеттерчӗ, мулкач ҫаплах чупрӗ те, унтан эпӗ вара ун хыҫҫӑн хам тытса, ман икӗ кӗпҫеллӗ пӑшалччӗ, пӗр кӗпҫинчен кӑна петӗм те мулкач мӑкӑль-макӑль чикеленсе карӗ. Вара Алтаккин мучи ӗнтӗ вӑл чарӑнса тӑчӗ те ним калама аптӑраса ҫапла-мӗн питӗ хурланса тӑчӗ. Эп лектереймерӗм те ӗнтӗ хайхи Эс лектертӗн, ну, в общем, ман ӗҫе малалла тӑсаканни эсӗ пулӑн терӗ. Ҫакӑн ҫинчен эпӗ сунарҫӑ чунӗ ятлӑ пӗчӗк калав ҫыртӑм, вара ӑна Митта Ваҫлейне вуласа патӑм. Митта Ваҫлейӗ мана каларӗ, хӑвар-ха кӗҫӗрлӗхе калавна. Эпӗ сана ҫак калав ҫинчен ыран мӗн те пулсан каласа парӑп терӗ. Ыран эпӗ тепӗр кун ирхине эпӗ ун патне килне кайрӑм, кӗрсе тухрӑм та вӑл мана ҫапла каларӗ: Эпир, терӗ, мӑшӑрӑмпа иксӗмӗр ҫак калав пирки ҫӗрӗпе тенӗ пек шухӑшласа выртрӑмӑр. Каҫарӑр, эп ак ҫакӑнта пӗр япала сиктерсе хӑвартӑм. Ҫав тытнӑ мулкача эпӗ, мулкача, хам персе ӳкернӗ мулкача Алтаккин мучине суккӑрланса ларнӑ Алтаккин мучине парнелерӗм. Тархасшӑн ил ҫак мулкача манран парне пултӑр тесе. Алтаккин мучи ун чухне йӗрсе ячӗ ҫавӑншӑн. Йӗрсе ячӗ куҫҫульсем, куҫҫульпех ӗсӗклесе. Илчӗ, илесшӗн марччӗ, илчӗ. Калавне ҫавӑн пек ҫырнӑччӗ ӗнтӗ эпӗ. Вара мана Митта Ваҫлейӗ тепӗр кун каларӗ. Калавӗ питӗ кӑмӑла карӗ, ҫапах та ҫакӑнта ман улшӑну кӗртес килет терӗ. Эсӗ Эсӗ ӑна ултала калавунта, калавунта. Эп пенипе мар, эс ӑна хӑвах персе ӳкертӗн, Алтаккин пичче. Ху персе ӳкертӗн. Эп пемен, эп пени вӑл лекмерӗ тесе суй эс ӑна терӗ. Ун пеккине вырӑссем калаҫҫӗ, благородный обман тесе калаҫҫӗ терӗ. Вот ҫавӑн пек. Вара ҫав калава эпӗ ҫав каҫхинех Митта Ваҫлей сӗннӗ вырӑна улӑштарса Ҫавӑн пек ҫыртӑм та кайса патӑм та калав тепӗр уйӑхран каллех пичетленсе тухрӗ. Митта Ваҫлей мана ҫапла литература такӑр ҫул сунса пиллесе ячӗ. Вот. Институт пӗтернӗ хыҫҫӑн мана салтака илсе карӗҫ. Эпӗ унта аллӑ саккӑрмӗш ҫулсенче пултӑм. Афганистан чиккинче Термез ятлӑ хулара службӑра тӑтӑмӑр. 57-мӗш ҫулта мана курма ячӗҫ, курма. Митта Ваҫлейӗ эпӗ ку Шупашкара килсен Тӑван Атӑлта ӗҫлетчӗ. Вара Митта Ваҫлейӗ мана курнӑ-курманах вӑл мана питӗ ҫупӑрласа илчӗ. Атя терӗ, кунта Крупская ятлӑ парк пурччӗ ун чухне Шупашкарта. Крупская паркне тухса калаҫса ларар терӗ. Эпир унта тухса пӗр тӑват-пилӗк сехет ҫавӑнта калаҫса лартӑмӑр. Тепӗр кун эпӗ каллех инҫетри Термез хулине Афганистан чиккине тухса карӑм. Ман ӗнтӗ канмалли пӗтрӗ. Вот. Термеза ҫитсен унта эпӗ виҫӗ-тӑватӑ кунта ҫитрӗм поездпа. Термеза ҫитсессӗн пирӗн дивизи хаҫачӗн редакторӗ Пишляковччӗ. Ҫавӑ пирӗн чӑваш писателӗпе Алагерпа вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пӗр, пӗр хаҫатра ӗҫленӗ, ҫар хаҫатӗнче, дивизи хаҫатӗнче ӗҫленӗ вӗсем пӗрле. Ҫавӑнпа эпӗ мана ман ун чухне пӗр кӗнеке тухма ӗлкӗрчӗ ӗнтӗ. Пӗчӗк акӑшсен ташши кӗнекене пӗчӗк кӗнеке туса кӑларнӑччӗ. Редакцине эпӗ тӑтӑш кӗрсе лараттӑмччӗ. Унтах мана статьясем ҫыртаратчӗҫ. Ҫавӑнта кӗрсен, редакцине кӗрсен «Правда» хаҫата эпӗ уҫкаласа пӑхрӑм та ман куҫ хуралса карӗ, пуҫ ҫаврӑнса карӗ, эпӗ тенкел ҫинче лараканскер кӑшт кӑна стеллерен тытса ӗлкӗртӗм, ӳкме, тӑна ҫухатма ҫухатрӑм тесе каламастӑп ӗнтӗ. Но ӳкме пултарнӑ эп ун чухне, стеллерен тытман пулсан ӳкеттӗм те пулӗ. Умер чувашский поэт Василий Митта тесе ҫырнӑ. Ҫулла ун чухне шӑрӑх Термесра, шӑрӑх. Пӗр ҫапла пӗр эрне, пӗр вунӑ кун кӑна иртрӗ, Митта Ваҫлейӗ 50 ҫул та тултармасӑр вилсе кайнӑ. Эпӗ тӳрех телеграфпа телеграмма ятӑм Митта Петӗрӗн ывӑлне Вингера, Вингер Петровича. Тархасшӑн хӑвӑртрах пӗлтер, мӗнле вилӗмпе вилнӗ Митта Ваҫлейӗ тесе. Каҫарӑр та эпӗ ӑна вӑл питӗ сывлӑхлӑ ҫын пек, ҫын пек ҫӳретчӗ вӑл, нихҫан та вӑл хӑй чирлине каламан ҫынна. Вот вара ун чӗри начар пулнӑ иккен. Мана ҫавӑн пек мӗн пӗлтерчӗ ун чӗрепе вӑл Арапуҫне ҫавӑнта юрӑ праҫникне пырсан ҫавӑнта вилнӗ вӑл шӑрӑх ҫанталӑкра. Чӗри ун чӑтайман. Вот халь сире нумай калаҫрӑм эпӗ, ман калаҫмалли вӗҫсӗр-хӗрсӗр Митта Ваҫлейӗ ҫинчен. Халь сире мӗн, мӗн ыйтасшӑн эпӗ? Вот тепӗр хут пӑхӑр-ха ҫак, ҫак мӗн ҫын ҫине. Маншӑн пулсассӑн тӗнчере, тӗнчере унран илемлӗ арҫын, унран илемлӗ ҫын ҫуккӑ. Ниҫта та ҫуккӑ. Шупашкарта та ҫук вӑл, пирӗн ҫӗршывра та ҫук, ҫӗр ҫинче ниҫта та ҫуккӑ. Вот эсӗ ӑна хӑвӑрах туятать, чӑнах та ҫавӑн пек тесе эпӗ нимӗн чухлӗ те иккӗленместӗп. Ҫав вӑхӑтрах тӗнчере питӗ чаплӑ сӑвӑҫсем пур, питӗ чаплӑ сӑвӑҫ нумай. Апла пулин те мана Митта Ваҫлейӗнчен, Митта Ваҫлейӗнчен чаплӑ сӑвӑҫ ҫӗр ҫинче никам та ҫук пек туйӑнать. Мана кашни сӑмахӗ, кашни сӑввине вуламассерен эп тӗрӗссипе каласан йӗретӗп. Вот ҫавна каласшӑн сире. Ҫавна Василий Пире кӑшт вӗрентет ӑна-кӑна. Ваҫлей питӗ, питӗ лайӑх каларӗ Ваҫлей Егоровичӑн илемлӗ ҫинчен. Вӑл сӑваплӑ ҫын илемлӗ. Тата кӗскен каласшӑн, тепӗр ҫынна аса илме пулать. Ваҫлей ун чухне Афганистана пуҫне эпир Курскра пулнӑ. Эпир Курскра пуларӑм. Эс питӗ тӗрӗс каларӑн. Вуласан куҫ ҫуралса ӳкесси кӑна ҫапла. Эп те вуларӑм. Умер Митта тесе литературный хаҫатра ҫырнӑччӗ. Ун хыҫҫӑн эп Мускава та ҫав кунах, эп таврӑннӑ кунах Пастернак Борисович патне эп унта шав тӗл пулса тӑраттӑмччӗ. Эп Василий, эп Пастернака Борисовича час-часах Митта ҫинчен каласа парса тӑраттӑм. Вара вӗсем хӑйсен хушшинче ман урлӑ ҫавӑн пек сӑмахлӑ, туслӑ ҫыхӑну пуҫланчӗ. Пӗри сӑмахлах ҫапла-ҫапла каласа яратчӗ, каласа параттӑм, тепри ӑна хирӗҫ каласа яратчӗ. Эпӗ та халь ӗнтӗ нумай каласа тӑраймӑп, Василий Егорович каларӗ. Борис Ивановича калӑр, эпӗ унта лагерьсенче, тӗрмесенче пӗр ҫын пур, сӑвӑҫ, вырӑс сӑвӑҫӗ. Вӑл хуҫӑлман, парӑнмасть, вӑл ӗҫлет. Эпир ӑна вӑл тӗрӗслӗх ҫынни, эпир ӑна ялан аса илсе тӑратпӑр. Вӑл пур, вӑл пур чухне эпир те пур. Пулаш эпир те пула, эпир те пур тесе, эпир те шанатпӑр малти пурнӑҫа, тесе ҫавӑн пекех калӑр тесе. Борис Иванович вара, а, эп ҫитрӗм те ҫулаччӗ. Эп килессине пӗлнӗ, каласа хунӑ. Вӑл дачӑран тухрӗ те мана хирӗҫ пычӗ утса. Пӗрремӗш сӑмахӗсем ҫавӑн пирки. Что случилось? Как это могло случиться? Не, не сделали что-нибудь с ним? То есть мета ҫинчен ыйтса вот ҫав пек. Малла. Вася, Малла. Митта Ваҫлейӗн фончӗн Канашӗн йышӑнӑвӗпе Митта Ваҫлейӗн премине 2004 ҫулшӑн ӳнер номинацире ҫӗнйӗркелӳ пуҫланӑранпа хӑйӗн аванмартла ӗҫӗсемпе тоталитаризмла шухӑшлава шарт та парт тӗпретсе хӑйӗн инсталляцийӗсемпе йывӑҫран касса каснӑ хӳхӗм пике кӗлеткисемпе, чӑвашла чарса хунӑ пирсемпе чӗрӗ хӗлхем пама пултарнӑшӑн Виктор Аванмарт ӳнерҫе парас тата ӑна Митта Ваҫлейӗн медалӗпе чыслас. Кунта ку поэма ку, мӗн ку, эп вуласа пани, питӗ илемлӗ, ӑста, хӳхӗм поэма. Ҫынни питӗ хӳхӗм, ӑста, чӑвашсен ӳнерӗнчен, чи ӑстисенчен, чи хӳхӗмсенчен питӗ хӳхӗм, ӑста. Вӑл сан ҫинчен каларӑм. Улӑпла кӑкӑру ҫине тепӗр чӑваш улӑпӗн сӗнӗллӗ кӗмӗл медале ҫакмашкӑн. Сӑмах Виктор. Чӗмпӗртен кунта ҫити килсен каламаллах ӗнтӗ. Чӑнах та Чӗмпӗр ҫулӗ Шупашкара паян такӑр пулчӗ. Каяллихине шутламан кунта ҫитессе. Чӑнах та тур пулӑшрӗ. Ҫавӑнпа та килнипе сая пулмарӗ паян, сӑмахран, кунта чӑваш сӑмахлӑхне илтнисӗр пуҫне чӑвашра чӑваш джазӗ пуррине пӗлтӗм, сӑмахран, вӑл питӗ савӑнтарчӗ. Ман пултарулӑх, паллах, ӗнтӗ сӑмахпа мар, ӑна куҫпа курса хаклама пулать. Ҫавӑнпа та Кунта паян нумайтарах сӑвӑ сӑмах ӑстисем. Ҫавӑнпа та ман хам ҫырнӑ темиҫе йӗрке пур, вуласа парасшӑн сире. Хальхи ҫак суйлавсен умӗн, тен, вӑл актуаллӑ та пулӗ, анчах та эп вӑл йӗркесене тахҫанах ҫырнӑ. Эх, пурнӑҫ, пурнӑҫ, мур илесшӗ, аялтийӗн пире саплӑклатса пире ертесшӗн. Мӗнех, пурҫӑн пуҫма пиҫиххире пилӗк авать. Ҫапла, хальлӗхе вара ялавра вилкӗшет чӑла. Ҫитменнине ҫитерӗр, ытлашшине каҫарӑр. Тавах. Митта Ваҫлейӗн фончӗн Канашӗн йышӑнӑвӗпе Митта Ваҫлейӗн премине 2004 ҫулшӑн журналистика номинацире тӑван сӑмаха радио хумӗсем урлӑ кашни чӑваш ачи чунне сисевӗҫ тӗслӗхсемпе те тӑван кӗвӗ-ҫемӗпе кӗртсе вырнаҫтарма нумай ҫул хушши ырми-канми ӗҫленӗшӗн Галина Востракова журналисткӑна парас тата ӑна Митта Ваҫлейӗн медалӗпе чыслас. Чӑваш, Чӑваш радио сасси. Тавах ҫакӑн пек хисеп тунӑшӑн. Чӑваш пулса ҫуралнӑ. Чӑваш пулсах пурӑнасчӗ, тӑван халӑхшӑн ӗҫлесчӗ. Чӑваш радиора Галя Вострякова ертсе пыракан ача-пӑчасен передачине ӗнтӗ ун сассипе миҫе 15 ҫул итлетпӗр эпир. 15 ҫул Митта Ваҫлей те хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш радио ӗҫленине пӗлетӗр, ҫавӑнпа вӑл пирӗншӗн хӑйне май символла тесе те тӑратпӑр. Тепӗр лауреат пирӗн Тутарстанран Галина Спиридонова, шел пулин те вӑл ҫук иккен. Ӗнер шӑнкӑравласа пӗлтерчӗҫ, вӑл таҫта Европӑра, Люксембургран шӑнкӑравларӗ ӗнер. Шел пулин те пӗр эрнерен кӑна таврӑнатӑп тет ҫапла. Питӗ тав сӑмахӗсем калама ыйтрӗ пурне те. Ну, тепӗр чухне мӗнле те пулин кунта Шупашкарта-и унта, Хусанта-и, ӑҫта унта, ӑҫта пулать унта май пулсассӑн ҫапла чыслама тӑрӑшӑпӑр. Ӑна халь саламласа ал хыттӑн-хыттӑн алӑ ҫупар та. Тархасшӑн. Вита асамлӑхӗ пулнӑ та вӑл вилӗмсӗр вӑл енӗн асамлӑхӗ. Эпир вот мӗнле калас пулать, эпир паян ун ҫутинче, машинче, унӑн асамлӑ ҫутинче, ӑшшинче, эпир ӑна пӗтӗм чунтан пурте пуҫ таятпӑр. Ҫавна вара каласшӑн. Сире пурне те паллах, кунта пӗрле пулнӑшӑн тӑвансене, эпир пурте кунта тӑвансем, пӗр-пӗрне савса тав тӑватпӑр пӗрле пулнӑшӑн. Ҫавна каласшӑн. Тав, Геннадий Николаевич. Халь пирӗн ҫакӑнта килнӗ сумлӑ хӑнасене кӑшне ятран асӑнтӑмӑр, тен, кама асӑнмарӑмӑр та пуль, ҫапах та сӑмах калас текенсене итлес кӑмӑлӑмӑрсем пур пирӗн. Кунта килнӗ ҫынсен калас сӑмах та пур пуль-ха. Геннадий Федорович Юмарт сӑмахран эп шутлап, вӑл каламасӑр чӑтаймасть. Ҫапла. Тархасшӑн минус пулӑш-ха, хӑпарма. Кунта. Малтан ман, чи малтан ман ҫак ҫурт хуҫисене, ҫак ҫуртра вӗренекенсене кӑшт тав туса илес килет. Вӗсен малтанхи сӑмахех тӑван ҫӗршыв ҫинчен. Карахи сӑмахӗсем те тӑван чӗлхе ҫинчен, улӑпсем ҫинчен, питӗ пысӑк ӑнлану пӗлтерӗшлӗ ӑнлавсем ҫинчен пулчӗҫ. Мана ҫавӑ питӗ савӑнтарчӗ. Чӑнах та пирӗн ҫак кӗтес, ҫак вырӑн вӑл Ҫеҫпӗл Мишши калашле вут сӑмах вучаххи. Кун пек вучахсем Шупашкарта нумай. Кунта хӑш-пӗрисем юлчӗҫ пулӗ, хӑш-пӗрисем кайрӗҫ пулӗ. Вот ҫавна питӗ тав туса хӑварас килет, савӑнтарчӗ. Унтан ӗнтӗ, паллах, кунта эпир хамӑр паянхи лауреатсене саламлама тивӗҫлӗ. Вӗсем, ман шутпала, тахҫанах ҫакӑн пек хисеплӗ, чыслӑ ятсене илме тивӗҫлӗ. Тепӗр чухне ытти органсем те эпир ӑна ӗнтӗ пытармасӑрах каламалла, ҫынсене тивӗҫлипе хакламанни те пур. Асӑрхаманни, асӑрхаймасӑр е ытти сӑлтавсемпе унта пулса пырать. Ҫавӑнпа та паянхи Василий Игнатьева та тата ыттисене те ӗнтӗ тахҫанах ҫавӑн пек хисеплӗ ятсем пама ӗнтӗ памаллаччӗ. Ну, паян ман мӗн каламалла ӗнтӗ? Митта Ваҫлейӗн пӗлтерӗшӗ пирки, пурнӑҫӗ пирки унта калаҫса тӑмашкӑн ун пекех вӑхӑтсем сахал. Ӗнтӗ пӗтӗмӗшле ӑна ӗнтӗ Митта Ваҫлейӗ ҫынлӑх, чӑнлӑх, чунлӑх тесе хакланӑ та ӗнтӗ. Тата пӗр япала кӑна каласа хӑваратӑп. Вӑл пирӗн ҫак ҫынлӑхӗ, чунлӑхӗ унӑн ҫав уйрӑмах Ҫӗпӗрте ҫырнӑ хайлавӗсенче Вера Кузьминична вуласа пачӗ кунта икӗ сӑввине, виҫҫӗмӗшне те унта ҫырнӑччӗ-ши, астумастӑп. Вот тата ытти сӑвӑсенче те этем этеме ан пул ытлашши, вот ҫавӑнта палӑрать. Вот халӗ сире мӗн пӗлтересшӗн? Эпир вӑл ӗнтӗ пир сӑвӑҫ кӑна мар, критик та пулнӑ, куҫаруҫӑ та пулнӑ, тата ытти енӗпе те нумай ӗҫленӗ. Анчах та унӑн пултарулӑхне эпир сахал пӗлеттӗмӗрччӗ. Нумаях пӗлтӗр кӑна унӑн пултарулӑхӗ ҫинчен асӑннисем евӗрлӗ формӑпала Ваҫлей Иванович Давыдов Анатри вырӑсла кӗнеке кӑларчӗ. Унччен писательсен союзӗпеле фонд пирӗн кӑларнӑччӗ, буклет, альбом кӑларнӑччӗ. Тата малтан асӑнусем пуххи кӑларнӑччӗ. Асӑнусем пуххи халӗ. малтанхи кӑларӑма килменнисем тепӗр кӗнекелӗх пухӑннӑ. Вӑт пирӗн ҫавӑн пирки шухӑшласа пӑхасчӗ ҫак 100 ҫул ҫитнӗ тӗлелле кӑлармашкӑн. Халӗ сире пӗр савӑнӑҫлӑ хыпар пӗлтеретӗп. Тӗп сӑмахӑм ҫавӑ-ха та. Пӗр пилӗк-ултӑ ҫичӗ-сакӑр ҫул каяллах эпӗ Митта Ваҫлейӗн ҫырнисен пуххине хатӗрленӗччӗ. Ун чухне ҫийӗнчех пичетлеме кӑларма тӳр килмерӗ. Халӗ пӗрремӗш томӗ пӗрер-икшер уйӑхран пичетленсе тухмалла. Автор корректури хӑпарнӑ. Иртнӗ эрнере иккӗмӗш томӗн алҫырӑвне издательствӑна редакцилеме илсе кайрӗҫ. Кӑмӑлӗсем ҫапла. Пӗрремӗшпе иккӗмӗш томне пӗрлерех халӑх хушшине сарӑлмашкӑн май пултӑр терӗҫ. Питӗ лайӑх шухӑш тытнӑ Петр Егорович Эйзин. Татӑлса кайсассӑн тепӗр чухне мӗнле каламалла, пӗри пӗрне илет, тепри тепӗрне илет, илес текеннисем илеймеҫҫӗ. Вот ҫавна пӗлсе тӑрса, асра тытса ытти юлташӑрсене те пӗлтерӗр, туянма хатӗрленӗр. Ӑнӑҫу сире. Тав. Тав. Ырӑ хыпаршӑн тав. Халӗ Кунта килнӗ хӑнасенчен кам сӑмах каласшӑн, тархасшӑн хӑвӑр кӑмӑлпа калас текенсем? Пирӗнпе пӗрле уявра Аркадий Илларионович Скворцов. Калатӑр пуль сӑмах, тархасшӑн. Эсир астӑватӑр та, астӑватӑр та пуль-ха Василий Егоровича. Тархасшӑн килӗр-ха. Тархасшӑн килӗр. Хӑй те ҫыравҫӑ, ҫыравҫӑ пиччӗшӗ. Юрий Скворцов хайлавӗсене эсир ачасем шкулта вӗренетӗр ҫапла вӗт Хӑй те юлашки вӑхӑтра нумай калавсем ҫырать, повеҫсем ҫырать, журналсенче пичетлет. Тухӑр тархасшӑн, кам тата? Юра, тухатни? Ева Николаевна. А, вӑйпа калаҫтармастпӑр ӗнтӗ паллах. А, паллах, Юрий Васильевич тархасшӑн. Юрий Васильевич Яковлев Чӑваш патшалӑх тӗпчев институчӗсен ӑслӑлӑх сотрудникӗ. Тархасшӑн. Митта вӑл яланах шухӑшласа тӑрать ӗнтӗ вӑл. Ялан пуҫран каймасть. Ялан шухӑшлатӑн. Уйрӑмах халӗ вот Ялавра Геннадий Федорович пичетлесе кӑларнӑ кун кӗнекисем ҫав вӑхӑт Унта питӗ лайӑх курӑнса тӑрать самана. Паян сӑвӑсем вуларӗҫ ӗнтӗ, паллах, питӗ илемлӗ унта. Анчах та вот ман шутпа Митта тӗслӗхӗ вӗрентет вӑл. Уйрӑмах ҫак Ҫӗпӗрте пулнӑ хыҫҫӑн вӑл Петухов та каланӑ ӑна ӗнтӗ ҫав кун кӗнекинче Ҫӳлти пуҫлӑхсем те пирӗн ҫынсемех пулнӑ иккен, вот кун кӗнекинчен курӑнать. Вӑл, мӗнле каламалла, ҫынна мӗн чухлӗ йывӑрлӑх, калӑпӑр, йывӑҫ та вӗт-ха, вот кунта ҫамрӑксем пур, ҫавӑнпа каласшӑн ӗнтӗ, вот хӑш-пӗр чухне улма йывӑҫ вӑл ҫимӗҫ памасть, вара ҫимӗҫ патӑр тесен ӑна Ҫавӑн пек шӑтараҫҫӗ те вара ҫапса кӗтеҫҫӗ, мӗн асаплантармалла ӗнтӗ. Йывӑҫа ҫимӗҫ патӑр тесессӗн. Ҫавӑн пекех те вӑл вот чӑнласа Митта ӗнтӗ вӑл пуҫланать ҫак мӗн Ҫӗпӗрте пулнӑ хыҫҫӑн. Хӑй те ӗнтӗ ӑна вот поэт хӑйне ӑнланни унта тухса тӑрать куҫ умне. Чӑнах та унта ним те ытлашши ҫук. Вӑл хӑйне ҫак Хӑйӗн миссине, калӑпӑр, чӑнах та вӑл хӑйне хӑйне хӑй ӑнланса хӑй кам пулнине, поэт тивӗҫне, ытти поэтсене курса хаклани, хӑйсем вӗсем мӗнле хӑйсене тытни унта нумай пулнӑ. 60 ҫулсенче ҫав ирӗклӗх те мӗн те вӑл, анчах та вӑл тамӑк витӗр тухнӑ хыҫҫӑн вӑл нумай япалана вӑл виҫе патне ҫитет вӑл. Уна вӑл металл тетӗн те, тен кунта вӑл япӑхрах та тен янрать вӑл. Сталин та вӑл пирӗн тимӗр пулнӑ ӗнтӗ. Анчах та кунта вӑл эп шутлап ҫак виҫе вӑл. Чӑвашӑн, чӑн чӑвашӑн ҫак чӑваш вӑл мӗнле каламалла, вот Юрий Скворцов калавӗсенче куратпӑр вӑл. Мӗнле каламалла, аллине хуҫсассӑн мӗнемрех вӑл алсиш тӑхӑннӑ пуҫне ҫӗмӗрнӗ пулсан кӑтартма хӑйӗн асапне вӑл. Эпир вырӑн ҫавӑнпа уйрӑлса тӑратпӑр, пирӗн чунра пур ҫак мӗнле каламалла, эпир хамӑр мӗне. шалтине пытаратпӑр, вот эпир акӑлчансене, яппунсене ҫывӑхрах эпир шутлатӑп. Эпир атом реакторӗ пек, пирӗн шалта вӗретес ӗнтӗ, анчах та эпир ӑна кӑтартмастпӑр, мӗнле каламалла, эпир ӑна вот Миттай ҫавӑн патне ҫитнӗ, ун сӑввисенче, мӗнсенче вот пӗтӗмпех хӑйӗн пурнӑҫӗпе вӑл ҫыхӑнса, темле вот Ҫавӑн пек сӑпатланнӑ вӑл, тупнӑ хӑйне майлӑ меслет вӑл, Тайӑр ҫинчен ҫырса вӑл хӑй пирки калама меслет тупнӑ. Ун чухне юраман ун пирки каламашкӑн, ал ҫиччӗмӗш ҫулта кӑна вӑл кӑрен каламалла ҫав чӑвашлӑха вӗҫне ҫитиччен, пурнӑҫ вӗҫне ҫитиччен тухма пултарни вӑл. Тӗлӗнмелле, мӗншӗн вӑл калать-ҫке унта тет, прокаженныйсене чӑвашлӑх вӑл прокаженныйсем пек мӗнле ҫакса яни пек пулнӑ или шӑнкӑрав прокаженныйсен шӑнкӑравӗ пек пулнӑ вӑл мӗнле каламалла чӑваш сӑмахне те кӑларма хӑраса ҫитнӗ ун чухне вот ал ҫиччӗмӗш ҫулччен калӑпӑр вӑл мӗнле каламалла эп шутлатӑп хӑйне майлӑ телейлӗ ну мӗнле каламалла кӗтмен ҫӗртен вилнӗ пулсассӑн анчах та ну ҫамрӑклах мар тейӗпӗр Пурмал та пурмалла ҫын пулнӑ. Вӑл 49 ҫулта ҫырать. Та тепӗр ҫын чухлӗ пурӑнсан пит аван пулӗччӗ тет. Эп хам мӗн палӑртнине ӗлкӗрттӗм тетӗнче вӑл кун кӗнекинче. Анчах та шел пулин те вӑл маларах вилсе кайнӑ. Анчах та вӑл телей курнӑ. Мӗш тесессӗн ал ҫичӗм ҫулта Ҫирӗммӗш съезд пулнӑ хыҫҫӑн Сталин пирки тӗртсене, ҫак культ личности пирки тӗртсене каланӑ. Вӑл калать, эпир ку япалана виҫ ҫул каяллах эпир пӗлнӗ, маларах та эпир калаҫнӑ, мӗнлесен ҫак пуҫилене янӑ ссылкӑра лагерьте пулнӑ хыҫҫӑн вӑл пӗтӗмпех ӗнтӗ хӑй курса, хӑй куҫӗпе пӗтӗмпех ӑнланнӑ. Ҫавӑнпа ӑнланса вилнӗ вӑл, шанса, ҫавӑнпа пуҫламӑшӗ те, вӗҫӗ те маншӑн мӗнле каламалла, Митажӑн пит илемлӗ шутлатӑп. Темле вӑл ҫавӑн пек чӑвашӑн ҫавра юрӑ пур, ун шӑпи темле ҫавра юрӑ пек вуланать вӑл. Пит илемлӗ пирӗн пурин те, паллах ӗнтӗ, шухӑшламалла. Эп шутлап, кашни ҫын шухӑшласан та, кашни ҫырсассӑн та эпир пурпех ун мӗнне тӗпсӗрлӗх, он вӗҫне, он тарӑнӑшне нихҫан та вӑл Ун пирки шухӑшланӑ вӑл тата тарӑнланса, тата вӑрттӑнлӑхпа тулса пырать кашни йӗрки. Ҫавӑнпа ҫамрӑксене вӗсен ӗҫлемелле ӗнтӗ, малалла та малалла сӗннӗ пултӑм. Пӑхмасӑр вӗренме, пӑхмасӑр вӗренсен эпир ун пирки шухӑшлатпӑр кашни йӗркене, паллах, тавтапуҫ. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Тата сӑмах калас текенсем пур. Атнер, сӑмах калатнӑ-и? Юрий, Юрий Сергеевич, Капкӑна ҫаклатасшӑн мар-и эсӗр пире? Ҫук-и? Михаил Павлович, нимӗнле философилле шухӑш та ҫуралмасть-и? Ҫук-и? Ну, апла-тӑк, енчен те... А, Валерий Петров тархасшӑн ӳнерҫӗ, сӑвӑҫ. Интересно, Тавах пурне те. Пӗлтӗр ҫак форум наци библиотекинче пулчӗ вӑл. Кӑҫал ҫакӑнта ӗнтӗ. Пӗлтӗр те пӗр-ик сӑмах каланӑччӗ-и? Чӑвашлӑх пирки, чӑваш сӑмахӗ пирки, чӑваш тӗнчи пирки. Ун чухне хамӑн сӑвӑсене вуласа панӑччӗ-и? Пӗр-ик сӑвӑлан та паян ун пек шухӑш ҫук ман вуласси. Пулмасть пуль. Ҫавӑнпа та эп мӗн каласшӑн? Анатолий Кипеч писатель мӗн ҫырать? Ҫын тет вӑл икӗ хут ҫуралать ҫӗр ҫине, икӗ хут. Пӗрремӗш хут вӑл ашшӗпе аннӗшӗн ҫуралать тет, а тепӗр хут вара вӑл хӑйӗн чун, хӑйӗн халӑхӗшӗн ҫуралать тет. Эпӗ ун сӑмахсемпе килӗшетӗп. Ҫавӑнпа та сире те, пурне те вот ҫак лицейра вӗренекенсене каласшӑн-ха ӗнтӗ, эсӗ Аҫӑр-аннӗшӗн ҫуралнӑ, халӗ хӑвӑр тӑван халӑхшӑн ҫуралма тытӑнӑр, хатӗрленӗр теҫҫӗ. Тавах сире ҫавӑн Ольга Хӗлхем, сӑвӑҫ тархасшӑн. Ыркаҫ пултӑр, хисеплӗ тӑвансемӗр. Чӑннипех те, Митта Ваҫлейӗ сӑввисене вуланӑ хыҫҫӑн хам та чунра ҫак поэзи хӗлхемне лӑкшма тытӑнчӗ. Чӑннипех те, Митта Ваҫлейӗн сӑввисем чуна шутлаттараҫҫӗ, тӗрӗс пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратаҫҫӗ, малалла утмашкӑн ырлӑх, сывлӑх сунса телейлӗ пурнӑҫ парнелеҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха, ун сӑввисене вуланӑҫемӗн хамӑн чунра ҫакӑн пек сӑвӑ ҫуралчӗ. Ҫутӑ ӗмӗт ятлӑ. Ҫутӑ хӗвел пуласчӗ, ҫӳлӳ тӳпере ҫунасчӗ, пӗтӗм чӑваш ҫыннине ӑшӑ кӑмӑл парасчӗ. Шӑпчӑк кайӑк пуласчӗ, ян янратса юрласчӗ, хитре ҫепӗҫ юрӑмпа чӑвашлӑха мухтасчӗ, лайӑх ҫын ҫеҫ пуласчӗ, ӑраскаллӑ пурӑнасчӗ, чӑваш ҫӗрне юратса чаплӑ ӗҫсем тӑвасчӗ. Яланах пӗр-пӗринпе ҫапла туслӑ пурӑнар, пӗрне-пӗри ӑнланса, йывӑр вӑхӑтра пулӑшса, уявсенче вара яланах ҫапла туслӑ пӗрле савӑнар. Чӑваш чӑвашлӑха хаклатӑр, ӑна пиртен кашни упратӑр. Халӗ Ульдияр Цыпленков сӑмах илесшӗн. Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлӗхӗн ертӳҫи. Шуралса, шуралса кайнӑ ӗнтӗ, юрӗ, тем мар. Епханта Патӑрьел тӑрӑхӗнчен хӑй вӑхӑтӗнче Илле Иванов чӗртсе янӑ Митта преми ман пата куҫрӗ ӗнтӗ. Эпир ӑна комсомол райкомӗн пӗрремӗш секретарӗ пулнӑ май пӗтме памарӑмӑр. Митта фончӗ туса килсе ятӑмӑр. Эп паян мана питӗ кӑмӑллакарӗ пӗр хӗрача. Вӑл халӗ мӗнле калас, пултарулӑхӗ халех паллӑ, пулас лаша тихаран паллӑ тенӗ Чӑваш халӑхне чӗнсе. Ҫавӑн пек хӑюлӑх пур хӗрачан. Эпир ӗнтӗ хӑй вӑхӑтӗнче Митта Ваҫлей фончӗн чухне пултаруллӑ ҫамрӑксене стипенди парса тӑраттӑмӑрччӗ, кӑштах пулсан укҫа-тенкӗ тесе пулӑшса. Паян манса хӗрачана тата тата сӑвӑсем каларӗҫ. Шел, пире каҫарӑр, эпир пушалупа килнӗ. Вот. Митта Ваҫлей ҫуралнӑ кунне аса илсе торт илмелӗх укҫа парасшӑн. Каҫара тӑрасшӑн, аса илсе торт илтӗр Миттана аса илӗр паян. Хӑпар тарасшӑн. Вот маттур. Чи тутлӑ парне, паянхи чи тутлӑ парне ку. Аса илер, тортпа чей ӗҫӗр пурте пӗрле. Торт. Торт илер те. Миттай ҫуралнӑ Паллах, укҫапа ним теме май ҫук, чыса та, туслӑха та ним килме ҫук. Анчах та ҫак ман асра юлать ӗмӗрех. Тата Тӑванӑмӑрсем тата калаҫас текенсем ҫук пулсан, эпӗ хамӑр Николай Фончӗн канашӗн ячӗпе пӗтӗмлетӳ сӑмахне калам. Пурсӑра та тепӗр хут тав ҫак уява хутшӑннӑшӑн. Паянхи уяв савӑнӑҫ, хавхалану, чун вӗҫевӗ ҫеҫ мар, чунра Калама ҫук ҫирӗп металла хӑват та ҫуратсан эпир ҫак нумай ҫул хушши, эп, сӑмахран ӗнтӗ, хам 21 ҫул Ультияр ку ӗҫе кӑшт сахалтарах, Геннадий Атнер Петрович манран чылай маларах, Геннадий Федорович Ваҫлей тетесем тата чылай маларах Миттана ҫапла чун ятне, ыр сумне, пултарулӑхне мухтаса ҫӗклесе, ятне ҫӗклесе пынӑ. Ҫавӑнпа та вӑл ӗҫ ҫапла вӑл нумай вӑхӑт хушши пынӑран чӑннипе те ӗнтӗ калама та пулать, вилӗме ҫӗнтерме те пулать, чӑннипе те. Митта хӑй каланӑ пек, кун-ҫулӗ кӑлӑх пулмасассӑн вилсен те пурӑнать этем. Ҫавӑнпа пӗрлех пирӗн Митта ҫак уявӗсем нумай вӑхӑт хушши ҫапла пыракан Митта уявӗсем, Митталӑх уявӗсем, вӗсем, ман шутпа, чӑваш халӑхӗнче ҫитӗнекен пулас ӑрура, уйрӑмах пултарулӑх интеллигенцийӗ, интеллигенцийӗнче кӑштах та пулсан Ҫавӑн пек металла ҫирӗп шӑнӑрлӑх, хӑй каланӑ пек метаметалӗ тенӗ пек ҫирӗп сас ҫуратасса шанса тӑратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш халӑх аталанӑвӗнче ыйтӑвӗсем калама ҫук ҫивӗч, йышӗпе чакатпӑр, пахалӑхӗпе те тен ытла мухтанса пӗтмеллех ҫук. Ҫавӑнпа та ҫак 21-мӗш ӗмӗр, вӑл тӗрӗссипе каласан, чӑваш халӑхӗшӗн вӑл татӑклӑ ӗмӗр те пулма пултарать. Е эпир ҫак ӗмӗр хыҫҫӑн малалла аталанатпӑр, е эпир ҫак ӗмӗр хыҫҫӑн ҫук пулса юлатпӑр тӗнче историйӗнче. Эп ӑна унччен те каласа хӑварнӑччӗ. Америкӑра тӗнчери тӗнсем пирки кӗнеке кӑларнӑ, унта чӑваш тӗнӗ пирки ҫырса хунӑ. Халь ку тӗне ҫук, пӗтсе ларӑн тесех шутламалла тесе ҫырса хунӑ. Ку мана вӑл нимӗн чухлӗ те савӑнтармасть. Эп ку. Магомеда ӗненем, хуть эп Христоса ӗненем, анчах та эпӗ ҫав вӑхӑтрах чӑваш, калӑпӑр, ман тӑван тӗн пӗтсе ларнишӗн савӑнмашкӑн, калӑпӑр, пирӗн нимӗнле те, нимӗнле те май ҫуккӑ. Ку та ун пирки кӑна мар, чӗлхи, культури тата ытти те. Ҫавӑнпа урӑхла каласассӑн, Митта сӑввисене вуласа ҫитӗнекен, Митталӑх ҫинчен шутлакан, чӑвашлӑх ҫинчен чунне вот Валерий Петров пек ҫапла шутласа ӳсекен ҫамрӑксем эпир шанса тӑратпӑр ӗнтӗ нихҫан та хӑйсен ашшӗ ачисене хӑйсене папа-мама тесе калаҫтарса ҫитӗнтермӗҫ тейӗпӗр. Вӗсем мӗншӗн тесен, ну пирӗншӗн вӑл та пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Тен, ӑна тепӗр чухне ӑна ӑна ал сулма та пулать пуль ун ҫине. Чӑн малта ҫын пахалӑхӗ, чӑн малтан вӑл чӑваш нушине ӑнланни, вӑл мӗнле каламалла, хуть вырӑс-и унта акӑлчан-и, нимӗҫ чӗлхи культури ӑшӗнче пурӑнать-и, анчах та чунӗпе чӑвашшӑн ӗҫлесе ҫапла чӑваш халӑх майлӑ пулса тейӗпӗр, ҫапла пурӑнни теме пулӗччӗ. Енчен те пирӗн ҫакӑнта тӑван ҫӗршывӑмӑр калама ҫук хӑватлӑ, ну, еврейсемшӗн тейӗпӗр, Израиль пулнӑ пек тейӗпӗр, ҫапла пулнӑ пулсан. Ну, шел пулин те, Пирӗн чӑн малтан-ҫке-ха ҫак хамӑрӑн тӑван республикӑмӑра ҫавӑн пек калама ҫук, чӑвашӑн тӗп тӑван ҫӗршывӗ тумалла, анчах та ӑна металла ҫирӗплӗхсӗр тума та май ҫуккӑ. Ман ҫав ҫирӗплӗхпе туптанса ҫитӗнме ырӑ сунӑм кӑна сунас килет ҫамрӑк ырӑва. Пурсӑра та уява килнӗшӗн тав. Халь малалла ертӳҫӗне пирӗн Мета премийӗн лауреатне Надежда Кириллова актрисӑна тав туса ертсе пынӑшӑн вӗҫлемешкӗн сӑмах паратӑп. Тӑван чӗлхем, таса хӗлхем парсан пӑлхавлӑ чунӑма. Пар чӑнлӑх, савӑнӑҫ, илем, пар ирӗк ҫутӑрах ҫунма. Ӗшеннисемшӗн ҫул ҫинче эс шанчӑк ҫӑлтӑр ялан, тискер тӑманлӑ каҫсенче пӑлхавлӑ чан пек янран. Ҫунат паратӑн ҫамрӑка, ватта чун канӑҫӗ кӳрен, сӳнсе кӗлленнӗ кӑмрӑка вут-кайӑк сывлӑшӗ кӗртен. Хыпса ҫунан ҫӗршывӑма, чӗлхем, сипетлӗ ҫумӑр яр, хӗвел хӗм панӑ сывлӑма мана та пӗр тумлам сыптар. Сӗткенӳпе шӑварӑнса шаланкӑ евӗр ҫӗкленем, ҫӳлте ҫуйхавлӑн явӑнса этемшӗн савӑнӑҫ чӗнем. Пит маттур-ҫке Иванов бульварӗ, Пылӑхри пек ҫамрӑк ҫӑкасар. Ӑҫта ҫитсен те манӑҫа юлмарӗ Шурӑ тум тумланнӑ Шупашкар. Чечекре нарпитлӗ сар настурци, Ҫӑлтӑр астра, капӑр георгин. Ҫамрӑк чух, тен, хамӑр та маттурччӗ, Ҫакна темшӗн эп астурӑм тин. Шухӑ пулнӑ, шухӑшсӑр ҫӳренӗ, Такӑрлатнӑ Атӑл хӗррине. Кам шутланӑ, кам ӑна ӗненнӗ, Чи хакли яш ӗмӗр иккенне. Кам тӳсме пултарчӗ ҫын патан? Кам ырра усал теме хӑймарӗ, усала айванӑн пуҫ таймарӗ, ҫав калатӑр пӗтӗм кӑмӑлтан. Ҫамрӑк ӗмӗр харама каймарӗ. Пултаруллӑ тусӑм, тав сана. Эп кунта 17 ҫул пулмарӑм, пуласса та ахӑртнех сунмарӑм. Анчах сан тивлетлӗ сӑнарна чӗрӗ халлӗн чӗремре упрарӑм. Вӑй параттӑн ывӑнса ҫитсен, сас параттӑн шухӑша кайсассӑн. Е хӗвеллӗ ҫумӑр пек ачашшӑн ислететтӗн чун типсе ҫитсен. Ахаль мар эп тайӑлса каласшӑн. Чӑвашсен пӗр лайӑх сӑмах пур: юлташ пултӑр, хӑвӑнтан маттур. Ман пурлӑхӑм чух пин ылтӑнӑм ҫук. Нумай кирлӗ мар тӑван пӗрле чух. Нумай та пӗтет, сахал та ҫитет. Тату пурнӑҫа элле мӗн ҫитет? Пурри вӑл пӗрле, ҫукки ҫурмалла. Тата тӑвансем епле пулмалла? Ҫӳлтен рехет, сайра пӗрӗхет, Ҫапах иксӗлмест пирти перекет. Ӑс патӑр ватти, вӑй патӑр яшши. Этем этеме ан пул ытлашши. Ан тив, хисеп те чыс та ан курам. Пин юррӑмран пӗри анчах юлайтӑр. Ӑна тӑван пур кӑмӑлтан юрлатӑр. Вара ман канлӗ пулӗччӗ тӑпрам. Поэтӑм вилӗме ан асӑн. Ҫак пурнӑҫ ӗмӗрхи илем. Кун-ҫулӗ кӑлӑх пулмасассӑн вилсен те пурӑнать этем. Уяв ячӗпе сире пурне.